Zdravo! Evo naš 4. put. Ćao! Ovaj put imamo i disko kugla. Imamo nove bubnjeve. Činele. Nove bubnjeve. Kaži bubnjeve. Evo vidite, ovo su vam iz Amsterdama. Ovaj put pijamo, evo jednu pravu Novača. Evo, Domaća. počinjemo. Nešto se razivalo. Dok si na radio, šta bi ti radio? Jevo mi te kurvo, a poslije bi me tvoj dečko tražio. Opevimo 2-3 šamara, a poslije bi došlo kod tebe. Vodlju te preko balkona. A mrš dobro, mrš droja. Joe. Svira radio, šta bi ti radio? Jebo bi te kurvo, pa bi me posljedno tečko tražio. Da bi mu natišla šamara, 5 puta poslije. Došli kod tebe i vađe se preko balkona. Drojo! To si radio, šta bi ti radio? Mater! Jebo bi ti mater. Drojo, pogledaj, mater, drojo! Kurvo! Kurvo, pogledaj, rasino jedna debela! Dođi se tamo s puškom, ubit ću ti sina! Sina ću ti ubit! Masakrirat! Sad nešto lagano, Kako dobro. Da li si mi... Evo ti mater! Time out, gospodo! Boži kurac, majmune jedne! Ubićeš ga! Pedru! Kurva! Jojo!